Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja nüüd räägime Noarootsi kirikust. Tere tulemast vanadele Rannarootsi aladele Noarootsi, Noarootsi Püha Katariina kirikusse. Noarootsi Püha Katariina kirik on üks omapärasemaid hiliskooti sakraalehitisi Eestis. Kirik on arvatavasti rajatud 13-14. Sajandil ja alguses oli ta kindluskirikuna, ta oli ilma tornita ja ka aknad olid ainult lõuna ja ida küljel. Põhjakülje aknad on siis 17. Sajandist. Kiriku lame laudlagi toetub pikkitaladele, mida kannab kolm paari dolomiidist tahutud kaheksakandilised sambad. Praegune kiriku ilme on aastast 1862 kuni 1872, mil siis toimus selline suurem ümberehitus, kus siis kiriku müürid ehitati kõrgemaks ja kirik sai ka endale torni. Ja see praegune paepõrand, mis kirikus on, see valmis aastal 1863. Kirikus on omalaadne lõunaportaali kõrval asuv 16. Sajandi algusest pärit kivinõu pühitsetud veetarvis. Kiriku sisustuses on muljetavaldavam barokstiilis puukantsel. See on aastast 1656 ja ta on valmistatud Elertiile poolt. Tähelepanu tasub pöörata ka kiviraidur Joakim Winteri töödele 1620. Aastate lõpus loodud ristimisvaagen ja ungru dolomiidist barokkepitaav. See on siis aastast 1630 ja selle ta pühendas oma vennale pastor Martin Winterile, kes siis oli Noarootsi kirikus õpetaja aastatel 1613-1638. Siin käärkambri ukse kohal on 1870. Aastatel Noarootsis töötanud missionäär Toreeni mälestustahvel. Toreen asutas ka siin õpetajate seminari, see õpetajate seminar hakkas tööle siin samas lähedal Paslepa külas. Lääne osas asuva puitredu pingid on käsitsi välja tahutud, sest nad on siis seal on aastaarv ka peal 1761. Ja samuti seal on orel, mis on August Terkmani poolt valmistatud ja 1990. Aastal siis Vaasa orelimeistrid korrastasid seda orelit ja orel on siis toimiv ja iga jumala teenistuse ajal on ta siis kasutatav. Altarimaal on meil natukene teissugune kui tavaliselt on kirikutes. Siin võib näha siis Kristus Getsemani aias. See on siis Hoffmanni poolt maalitud 1911. Aastal. Igas mereäärses kirikus on olnud tavaliselt purjekas rippumas laes kuskil ukse kohal. Soomes ja Rootsis võib ka neid praegu näha. Meil ei ole seda, aga meil on ta siin. Me ei leidnud temale sellist ilusat parajat kohta, kus ta võiks olla ja ta kingite meile siit lahkunud Eesti rootslaste poolt. Enne teist maailmasõda olid Noarootsi kirikus jumala teenistused kahes keeles, algul rootsi keeles ja siis sellele järgnes eestikeelne teenistus. Nüüd võib rootsi keelt kuulda meie kirikus siis, kui meil on külalised, kas Soomest või Rootsist, et siis on see rootsi keel siin meie kirikus täitsa kõlamas. Noarootsi kirikus on olnud väga palju tuntud kirikuõpetajaid, näiteks siis Sakk Hasselblatt, Gustav Karblom, Johannes Karblom, Karblomide hauakivid on ka siin õue peal kirikuaias. Ja siis oli Noarootsis oli selline legendaarne õpetaja Sven Danell, kes tuli siia Rootsist ja ta töötas siin aastatel 1932-1937, kui ta Rootsi siis tagasi kutsuti. Ja oma siinoleku ajast on ta kirjutanud sellise hästi toreda raamatu, algselt oli ta rootsi keeles, mis siis tõlgiti ka eesti keelde hiljem ja raamatu nimi on siis Kuldrannake. Kogu nõukogude aja oli Noarootsi kirik avatud, töötas kirikuna, toimusid jumalateenistused. Ei ole olnud meie kiriku uksed kinni, ei ole kasutatud teda mingitel muudel otstarvetel.
Võib-olla aitas ka kaasa see piiritsoon, kus me oleme elanud palju-palju aastaid. Noorutse kirikul oli kolm abi kirikut, siis Osmussaarel ja Rooslepakabel ja siis Sutlepakabel. Sutlepakabel viidi 1970. aastatel Vabaõhumuuseumisse, kus ta siis on seal tänaseni. Meie kirikus on ka, leiab kuningliku autogrammi. 1992. aasta aprillikuuses külastas Noarootsi kirikut Rootsi kuningas Karl 16. Gustav ja kuninganna Silvia. Ja kuninga autogramm on siis jäädvustatud kivil, mis asub seal ukse kõrval. Tulge ja külastage Noarootsi kirikut!